Alangli pherere pu ke pu nangkoklo, politics apot alangli abang ke pherere pu nangkoklo. Si alangli aphere nangji ke rat atum aphan. Adet virdet na, kapivirvedet nangji, kopuson lo ma, pu abang si alangli kaphere nangji. Neliphan phereredet, amat jongsi det ta virvedet pu asonte, neliphan phereredet amat hala longri kep ta chojorjedet pu asonte la ta me. Kalang, kalang. Seta non ke neliphan phereredetlo, hala longri kep kachojorji aphan ke, neliphan chot kali Karbi Anglong arat atum aphan alanglitum phereredetlo. Amethang kevirdetji aphan ta phereredetlo. Lahelo kahelo adim lo. BJP along ruling pu seta hedi, la National Food Security Act. Laso a-law pensi ration card ta kepi. Lapen sang ta kepi, seni ta kepi, kerosene ta kepi, jat ta kepi. Ration along, ration hala dealer pu nanglitum pupu. Fair price shop along pensi pupu. Abinong ke fair price shop pen pu nangji, dealer pu nangne. Fair price shop pensi kipu. Kipi titi. Lake a-law, lake. Kalang. Lake BJP atum arideng si kedo pu akam kali. Kalang. Anke a-law ta keselam ta Congress atum lata. 2012 aningkan. Kalang de. Sonia Gandhi. Be si kapatirpi labangso a-law. Lasi alanglitum ration card ta nangpipe pu pu un-e, jongsi lason komat ma kipi, ration card nangpipe, sang nangpipe, lason kaningje atum aphan ke nelitum case ta pidetji latum aphan. Athema hala law ateng pen itum case ta pime. Kalang. Ladak ke hedi. Amei la pini amei ke kapedo keseng amatsi BJP atum si keklem. Oh, BJP. Kedo-an BJP atum. Nelitum le klem kali. BJP atum, alanglitum BJP sai selo. Non ke, ilitum along APHLC along nangdunlaplo. Oh, mane BJP atum si nangkephalo. Nangkephalo. Alanglitum si amei ta kapithiklo, ameeting ta, lapen BJP atum sai selo. Adon ke la Krorong pen don ingkoi pu, lapen along kaprek pen ta dolo rokom lasi amonit ke pini kachetong bang phlikep ra phli. La-an ke BJP pensi non APHLC along nangdunlaplo. Sok kerot kachingkhan amatsi ajahak atum nangdun un-edetlo. Seta ladak la Malasi along lapen la Tebok Terai arong an thu ke APHLC alongsi nangdunlaplo pini ke. Choro lo. Me pema ajahak atum matha titi. Non ako ke arlo si dodunji lang pu hedi. Arlo si dodunji lang, halason longle lang ko, halason longle lang pu hedi, kelongji aphan pupo. Arlo pen netum arlo ke dolo tihu pu hedi. Pini itum do bang phlikep ra hini an bang dolo pini. Bang phlikep ra hini di? Adon kente. Adon ma tangte amonit? Amonit, adon ke don ingkoi. Don ingkoi di? Tangte nangli labangso kopi aning kangsam, kopi aning chithip pensi labangso BJP pen nangli kachi-odunlo? Klardak vai sa pen than thate. To neli than the aphrang neli kadokave ni alai atum aphan neli kardom chipilo. Lasi neli ke, neli men ke Robert Kro. Dak Malasi 7 nong PS ahin pen. Lasi pini neli labangso neli APHLC along ok do neli ning rongpi. Dei. Atheke aphrang neli ke BJP lo. Seta non aphi labang, bangso aphan seat kep open for all. Ija damar neli. Jupang thang pen neli meyang hek selo. Dei. Asa lasi lapen ke isi abang ke CM power ta. Hala DC aphan pidet. Lahai alam ju pen neli ne meyang heno jo kethe. Lasi komatsi lahai nangne, pi nangne pu aparty do ma pu nangli ong churi do. Churi dolo lasi pini neli dak APHLC ahin lang-etlo, latum, latum ot hipji. Labangso apotsi neli pini kedun. Dei, lapen ke non neli mathalo, aphrang mane mathalo. Je Karbi Anglong keja pini aningkan throksi kep dolo. Anuttin akaya asong ja atum ta ahok kaya kali, ahok Karbi aphan kerai party kali. Dei. Lapusi la aphrang keja to party an le pute Karbi Anglong APHLC ke jongsi council hahon le pute. Dak Karbi Anglong ali amonit ma chilat aji. Angthin belek aji, aning belek aji. Dei, aning belek, mane new created pu ason, new srishti, notun srishti, Karbi Anglong manji. Dei, Karbi Anglong srishti manji. Lasi labangso asong abang ke itum la APHLC. Dei, itum kejapon J I Kathar, lapen amlak la le pute ala le thekji. Atheke non itum Karbi Anglong keja atum ke rong selam nangji thekchot. Dei. Ha bharang song kachedan nangji, kachipu nangji atum thekthe aso jabe. Pen aron thekthe. Lasi non itum ke japon J I Kathar ke alang la aron thekse, lo thek, lo aron thekse. Lapen bang aphan kachedanji, lam ningjeji, government aphan kachedanji, alangli ke aso do, lapen thekse. Lapen ning kangsamsi, lapuson ning kangsamsi, neli ke pini APHLC tok. Acha. APHLC long live, long live, long live. APHLC long live, long live, long live. Sixth Schedule long live, long live, long live. Sixth Schedule pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. J I Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik.